Matam kuina thiba khangdana leiraklaba matung mamang thagi January 13 da sharu polang oina phangkhiba sugnu awang mandop lekaidagi Ngangom Nevy ge aroiba mathou mangam pangthoknaba mahak ke sharu polang adu JSC amadi imung manung ki meeoi shingna Jnims ke meerelshang dagi ngasi pukhre ngasi ayuk pung 13 khara helakpa adwaidagi Ngangom Nevy misiga mari leinana semkhiba JSC amadi imung manung ge meeoi shingna Nevy ge sharu polang launabagi dama Jnims ke meerelshang da lakhi sharu polang loba lakpa aduda JSC ge convener ahaibam chantoina hai mamang chahi ge me 19 da sugnu amadi serauda kuki kholai paiba singna maitai miyam da landarakpadagi sugnu awang mandap lekaidagi Ngangom Nevy su kuki sing mayoknaba chatkhibane adubu numit adudagi mahak ki khongul liba ngamdana leirakhi mahak mangkraba matung kuki kholai paiba singna hatkre haiba khanglabasu mahak ki hakchang ase matam kuina fangdana lakhibane asengba langla langjil ama khangba ngamnabagida apigani ngamdabadagi JSC ga loinana miyam amadi imung manunggi meeoi singna pangongna mahut senduna Nevy ki aroiba mathou ngamang pangthokhe adubu mamang thada social media da meeoi ama ngaksamda thangna lenbage video ama thadorakhe video aduda tamthina hatliba meeoi adu imung manung amade laikai meeoi singna Nevy ni haiba khangbangam khibaga loinana imung manunggi maikaidagi sugnu police ta complaint ama file tawkhe tungda video aduda uriba mafam adu Nazareth ke mafam amadani haiba khangba ngambadagi Kakching District Police ki Additional SP yauna sugnu police ke team amadi khulngakpa singna changsinduna Sokom village ta thiba humbagi thabak chathaki thiba humbagi thabak chathabaduda chingnaningai oiba mafam sing tawthoktuna yenglubada Sokom Primary School manakta sharu polang ama thengnakiba ga loinana sharu polang aduda yauramba firoldagi fangliba sharu polang adu Ngangom Nevy gini haiba khangbangam khibani sharu polang adu fangba ngam khibaga loinana sharu polang adu Jnims ke meerelshang da thamduna JSC na lengak ta taliba demand sing fangdriba fauba Nevy gi sharu polang ase laudan lakhibane adubu misi asiga mari leinana semkhiba JSC amadi imung manunggi meeoi singna Chief Minister ga unaraba matung JSC na taliba demand sing thabakta onthoklagani haibagi thajaba Chief Minister na pirakpadagi sharu polang ase lauduna aroiba mathou mangam pangthoklaba matung Kakching da leiba machin manau chingda leirol chanaba warepnakhibani amaromda imung manunggi oiriba fibam asigi yenglaga JSC na taliba demand sing athuba matamda lengakna thabakta onthoknaba honabiyu karigumba demand sing ase thabakta onthorakta batarabadi JSC na lebak miyamga khutsamnaduna tongan ba khongjang sing changsilakani hainasu mahakna makata khe panbaya badi JSC na taliba demand sing adugi manungda Nevy mihata chenaba meeoi sing faduna sibagi cherak piba amasung sagili chatpa kuki furup ase Manipuri gi takthokhiba Laikidrabagi imung manunggi lehauriba meeoi amada masaga chanaba lengagi thabak piba sugnu da leiriba Assam Rifles ase athubada loktoktuna atopa Central Paramilitary Force ama thambiba amadi lengaka yanaba puraklaba matung Ngangom Nevy ge sharu polang ase athoba mayamgi leirol chanfamda leirol chananaba haiba demand sing ne Sarbirena soidana maki pangthokani aduga pangthokpasu haure akhoi huji fencing khabana chingba aduga FMR lokthokpana chingba sigumba singse tawragani haibagi thajaba pibirakpa aduga imung manunggi su yenglaga imung manunggi awabasida mateng oinanaba mateng sing pibigani haibagi thajaba thambirakpadagi ngasi akhoi yanarakpa matungina khoi hakchang asi laujabani aduga karigumba haiba khoigi yanakhibadugi matung ina tawbiraktarapa taragadi akhoi JSC gi maikaidagi akhoi adum matam gi khongjang akanba changsinjagani haiba wafamsimasu akhoi mayamda thamjage Nevy gi sharu polang adu Jnims ke meerelshang dagi kairen kaijauda haptuna puthoraklaba matung ayangpali road tagi singjamai kongba road ta lakhe tungda singjamai thong lanthoktuna Imphal More lambida laklaba matung aroiba mathou mangam pangthoknaba amadi leirol chanaba Kakching machin manau ching tamna pukhe Nevy gi sharu polang adu lambida puduna lakpada lambida nagyet leiramba miyamna lei chaiduna ikai khomnaba utkibaga loinana leikidrabagi thawaina mapugi nakta ingna chingna leiruna pathongnikhe